Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruháng cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 5 tarík, 12 mac, 2025, cúkkurbar. Yián ttú asé añárar zibá Arkan Rohingya Salvation Army, añárar Ruháingga zatir holizar tukura, Ruháingga zatir de asé ahéri ummid hók loi dibo de, hók loibo de, yiánor de asé ahéri acá, zibár nam niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár torfóttu de asé tinnán statement tuille, yiántu 2-3 din age ekkán tuille, 3 taríkor din. Endilla aziya 5 taríkor din baiththá baiththá goríyore diyán tuille. Toi iínor de asé, incáalla, biiznillah, zeddúr Ruháingga zubanor mazé baiththá goríyore onoráre de asé buzáibolla kucíc goijjúm. Toi foóila faátor mazé ziyán statement 3 taríkor mazé leikké, yián de asé ekkán Mog bagiye añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi ziín niki misá baade honódin háñsa no leké de, Mog bagiré de asé defense goríyore duniyaittú basaibólla, héndilla Mog bagiré sóiyi rakíbolla duniyair maataháte golot hóbor ókkolóre de asé félaibólla ziín Mog bagiye de asé cúrur mazé Mog bagir main main media ókkol banai aijjé. Iínor mazé ekkán de asé hóbororé lekíyore ARSAre de asé attack goijjé. Honó sóbut sára, honó de asé kessú sára. Ekkán de asé hóbororé ARSAr fiçór uore tulí diyé. Yiánor babote de asé 3 taríkor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyye detailor sáte sáf goríyore juab diyé, condemn goijjé de eriya Mog bagir AR mediaré. Toi ebar foóila sátor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyye lekédde, Bismilláhir Rohmánir Rohím, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr army area. Subject. Toi ebar lekédde ARSAr army, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr subject mani boyan eriya, elan. Tarík óiye de 3 tarík December 2025. Toi ziyán statement leikké yíanor nombor óiye de ARSA PRID ST 052025. Toi subject zibá niki Islamor ducmon, Islamoré fosón no goré de Mog bagi e zibá niki asé, íbar nam Arkan Army buli hoi dhake. Ítarar torfóttu ziyán niki ekkán hóbororé de asé share goijjé, honó sóbut sára, yiánoré de asé añára ki gorír? Condemn gorír. Aró lekédde Arkan Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyye lekédde, zibá Islamor ducmon, Islamoré fosón no goré de zibá niki e buli hoi nam, zibáre dhake de Arkan Army buli hoiyóre. Ítarar de asé banoti ziín niki faltu ziín media asé, ítara de asé ekkán ziyán elzam añárar uore lagaiyé, yiánoré de asé añára condemn gorír, strongly condemn gorír de. Yiánoré inkar gorír de, yián bebuniyad golot, en hoiyóre eriya. Muzammot gorí hoilé hoó. Te aró de asé añára hoóidde ki, hóde zibá Mog bagir media honó sóbut sára Arkan Rohingya Salvation Armyr uore ziyán elzam lagaiyé, honnán hoité gile Bangladec ziyán niki Naikkonsuri asé, yíanor mazé tinnó maiyafuaré de asé, édec ittá tinnó maiyafuaré Arkan Rohingya Salvation Armyye de asé bolazuri gorí, aguwa gorí loizaiyóre de asé, ítararé burai goijjé buli hoiyóre ziyán niki Mog bagir midiyar mazé leikké, hóbororé cíyar goijjé, Yiánoré de asé añára strongly de asé condemn gorídde, yián de asé honó sóbut sára bebuniyad añárar uore de asé elzam lagaiyé de, étalla bóli añára yiánoré condemn gorír, inkar gorír. Toi aró lekédde ki, beci lamba gorí leikké juab. Bangladecór bútore añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr honó fous nái, añára noó táki. Te endilla Bangladecór bútore añárar honó unit addasé éçe honó notáki, añára énni loiyóre honó totaalukot norakí Bangladec loiyóre. Añára éçe náiyo noó táki. Tétalla yián de asé honó ekkán sóbut sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, bebuniyad de asé elzam lagaiyé de ARSAr uore, yiánoré de asé añára condemn gorír, inkar gorír, yián golot hóbor en hoiyóre zanai didde eriya. Añára insánor, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba insánor usúlor mazé táke de uggúa de asé fous. Mani insaniyoti raké de uggúa fous eriya. Añára insánor, insaniyotir hélaf honó ham nogorí. Añára pablik ókkolóre, mani decítta ókkolóre honó zulúm, kidnap gorá, agúa gorá, burai gorá, iín añára nogorí. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba Arakanot zedún decítta ókkol asé, ítarar azadilla, ítarar hefazotolla añára de asé mukabela gorídde, añára ham gorídde. Tétalla ziín Mog bagir midiya ókkol asé, iíne de asé bicí hótara hótara Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam lagar. Kiyólla hoité gile, foila sátor mazé duniyait de asé support, duniyait de asé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré fosón gorér, yiánottú de asé fosón nogoríbolla bóli, endilla pablik ókkol asé Arakanor mazé, iínor nozoror mazé hóraf goríbolla bóli. Te endilla de asé Rohingya communityr uore de asé ekkán hóraf nozoriya ARSAr uore aibólla bóli, iínoré de asé banoti banoti hóbor ókkolóre de asé banai banaiyóre de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam ókkol lagadde. Te étalla de asé duniyair mazé zedún onorá midiya ókkol asó, zetodilla community ókkol asó, onorá hóbor iínoré tahkik goró, sunzeng goró, leila goríyoré soó. Hóbor ziín Mog bagi ókkolé de asé ARSAr uore lagar, iínor de asé honó cíñor, honó ekkán sóbut sára, sirif ke sirif ARSAr fiçór uore lagai lagai elzam ókkol lagai lagaiyóre hóbor ókkol tulédde. Tuáñra iínoré de asé ki goró, tahkik goró. Tétalla endilla hóbor iínoré de asé tuáñra biccác nogoríyo, honó ekkán sóbut sára bebuniyad elzam ókkol ARSAr uore lagadde iínoré. Eén hoiyóre bicí mor bái eén lamba goríyoré leikké.